Mauliate ma tutu amangboru, di naung saluhutna tutu di angka pangidoanmuna i, jala hami pe tutu amangboru, tangkas do tutu laos ulaon sadari do tutu patupaonmuna tu hami hulahulamuna dohot tulangmuna. Jala tangkas amangboru hatahononnami, ulaonta ulaon saur matua. Nangkin tutu songon na nigot anggi parhundul on do tutu songon hami haha parhundulna. Ditaringot songon pisopiso na ganjang amangboru. Tung tangkas ma tutu pasahatonmuna tu hami tulangmuna raja i, Raja Sitorus. Boti ma amangboru, sipamboti pardongan mauliate. Mauliate ma tulang na burju. Apala tingkos do tutu nidok ni tulang i. Tingki sorang damang on na uju i, dipasahat hami tulang do tu beremuna on piso na ganjang. Na uli. Dipapakehonna pangaris ulaonna. Jadi mauliate ma tulang. Di ari marsogot, denggan do pasahatonnami, alusannami hamuna tulangnami marhite piso na ganjang. Songon i di angka ulos holong na naeng pasahatonmuna tulang, baenonnami do angka pisopiso. Songon i ma disangkapi rohanami tulang, otik, uli, godang, so sadia di ari marsogot. Las ma rohamuna tulang. Jadi mauliate ma tutu amangboru, di naung tangkas tutu digabehon amangborungku. Alai amangboru, dison do anggi parhundulnami, raja i Raja Siagian. Asa tung tangkas do hupasahat amangboru ate. I ma songon taringot di nian tangkas do ibotonami na parjolo dialap Tuhanta. Jadi i do tutu anggi parhundul, tangkas do dison amangborunta. Partingkian hupasahat hami tu hamu, boti ma. Mauliate di hamuna anggi parhundulnami, i do tutu raja ni amangborunami, Raja Manurung. Las roha ni tulangmu di hamu, rap nang songon i hami hulahula. Asa marbungabunga tangan sami so tulangmu, ala siganjang umur, sitorop pinompar amangborunami on, ba. Pasahat hamu ma tu hami songon do siolongan boru. Tangkas ma pasahat hamu amangboru ate. Na uli rajanami, mauli. I do tingkos ni rajanami, mauliate ma manang parmalumaluan do sihol didokkon rupani, tangkas do i alusannami di ari marsogot rajanami. Las ma roha ni raja i. Alai rajanami, otik, uli, godang, so sadia, las ma roha ni saluhut raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Sidok boti ma hami tulang. Mauliate amangboru. Pinasahat ma tu amangboru, boti ma. Jadi mauliate ma tutu di hamuna raja ni amangborunami. Saluhutna tutu amangboru di angka pangidoanmuna, nunga tangkas tutu hutolopi hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Nang di pangidoannami tutu amangboru, tangkas do ditolopi raja ni amangborunami. Di saluhutna pangidoannami amangboru, songon sitorop pinompar tutu siganjang ni umur. I ma amangborunami. Tangkas do tutu di ulaon marsogot. Ba tong ma amangboru marbungabunga tangannami tutu pasahatmuna. I ma elekelek dohot pangidoannami tu hamu amangborunami raja i Raja Manurung. Sipamboti ma amangboru. Pos roham tulang, sangap do hamuna alusannami di ari marsogot. Molo tulangnami. Mauliate ma di hamu amangborunami. Tu dia ma hita muse amangboru? Mangido tingki songon i tulang, nang songon i di hamuna tulang rorobotnami raja i Raja Sitorus, bona tulangnami raja i Raja Batubara, bona ni arinami raja i Dolok Saribu, dohot hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus, Raja Sibuea, Raja Kalimantan, hulahula anak Majai, Raja Hutapea, Raja Simanjuntak, Raja Ginting, Raja Marpaung, Raja Manalu, Raja Sinurat, dohot Raja Siagian. Di na pasahat ulos holong hamuna di ari marsogot rajanami, tangkas do tong pasahatonnami angka na uli na denggan i parbue ni tanganmi tu hami pargellengonmuna on. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma. Gabe jala horas. Jadi tu dia ma hita muse amangboru? Tu marsigabegabe ma hita amangboru ate. Na uli rajanami, nga hira sipir rohanami, mauliate ma. Jadi songon i ma tutu di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. di na laho hata marsigabegabe ma tutu hita di pogu ni alaman ni amangborunta raja i Raja Manurung. Jadi songon i ma amangboru, martingki hupasahat hami tu ho. Mauliate. Mauliate ma, i do tabona molo ahu tudutudu angka na marhahamaranggi boi ma paingotingotan. Jadi ala jam 12 tamulai ulaonta, di roha nami nian, molo sahat di dison sebelumna, jolo marsipanganon ma hita asa taulahon ulaon adat. Beha tulang, tuturi hamu ma hami. Jadi mauliate amangboru, molo di pangidoanmuna i, boha ma ulina, boha ma dengganna, las rohamu. Mauliate amangboru, ba molo tung pe jolo marsipanganon hita songon na mangalap gogo. Jam 11.30 amangboru, mangan siang. Gabe jala horas, hugabehon hami amangboru pangidoanmuna i. Mauliate ma tulang. Jadi tu marrupa tangkas saonari. Jadi jam 11.30 ma teng mulaanta marsipanganon. Mauliate ma. Jadi tulang na burju, nang di hamu saluhut hulahula nami, saluhutna ma muna parsangapi hamu. Didok roha nami na molo siap elek-elek nami di na marhata sigabe-gabe. Jolo mompo ma damang on tu jabu-jabuna, laos disi ma annon hita marhata sigabe-gabe. Tuturi hamu hami tulang. Na uli amangboru, boti ma. Mauliate. Mauliate ma, asa persiapan nami pake hami tu tulang partingkian na satongkin. Jadi di hamuna boru nami, persiaphon hamu ma inganan. Oke. Jadi hita pe na mardongan tubu, parjolo ma hita disan, di bagas, asa tagora jadi hulahula tulangta. Dung rade hita disan. Parjolo ma hita na mardongan tubu. Oke. Satu. Serentak ya. Satu. Tarik, yang narik, yang narik, yang bawah ya. Tarik. Satu, dua, tiga. Tahan. Satu, dua, tiga, tahan. Tarik, tarik, tiga. Tarik, ya. Dorong. Biarin aja situ. Alaki ma mardalan. Nah, jalo hamu ma. Langsung keluarin. Mentokin, mentokin di sini. Geser. Di hamu tulang nami Raja Sitorus. Tarik, sini lagi, sini lagi. Sini lagi. Bereng hamu parpeak ni beremi. Mentok aja, mentok sama ininya, sama yang ini. Terus, terus, terus. Tuh, hula-hula. Apa itu? Kurang ke kanan. Kurang ke kanan sedikit, harus lurus. Mayatnya ke salib. Kurang ke depan. Kurang ke jolo, Tina. Itu lurus, lurus sudah. Sedikit lagi ke kanan. Itunya geser ke kanan sedikit. Oh, tidak. Salibnya di tengah, Bu. Maaf ya. Ya, tarik tu ulunya. Ah, pas, pas. Oke. Jadi di hamu saluhutna horong ni raja ni tutur nami, tulang nami Raja Sitorus, hulahula Raja Siagian, bona tulang Raja Batubara, tulang rorobot Sitorus, bona ni ari Dolok Saribu, hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus, Raja Sibuea, Raja Kalimantan, hulahula na manjae Raja Hutapea, Simanjuntak, Ginting, Marpaung, Manalu, Sinurat, Siagian, hulahula pahompu manang parsiat Raja Sibarani. Raja nami, raja bolon, songon dos ni rohanta nangkin, las dison ma hita marhata sigabegabe. Partingkian on pinasahat ma tu hamu tulang nami. Jadi mauliate ma tutu di hamuna amangboru nami raja i, Raja Manurung. Tangkas ma tutu di ulaonta sadari on. I ma amangboru nami naung dipamasuk tu jabujabu na so binungkana. Amangboru, dison saluhutna hami horong ni hulahula dohot tulang. I ma amangboru nami ompung ni si Buana Manurung. Naung hita pamasuk tu jabujabu na so binungkana. Asa mompo ma na uli, mompo ma angka na denggan. Saluhutna di angka pinompar ni amangboru nami naung dialap Tuhanta. Amangboru, jadi parjolo marende ma hita, paduahon di martangiang, baru ma pasahathon hata na uli, hata na denggan. Ba hupasahat hami ma tu hamu anggi doli nami, raja i Raja Siagian, na mambuat endenta. Mauliate ma tu judul nami. Andorang martangiang, marende ma hita sian Buku Ende 4, bindu 4. Dua ayat sekaligus. Terpujilah Allah Bapa di sorga, Allah yang menciptakan kehidupan, Allah juga yang mengambil kehidupan amangboru kami ini. Kami mengucap syukur, Tuhan, karena kami tahu segala yang Kau buat adalah baik adanya. Kami mengucap syukur, Tuhan, oleh karena kami melihat bagaimana Engkau baik buat kehidupan amangboru kami ini. Dia boleh sampai di usia 94 tahun. Kami mengucap syukur untuk seluruh kebaikan Tuhan yang diperlihatkan melalui kehidupan dia, melalui teladan dia. Kami mengucap syukur, Tuhan, hari ini Engkau memanggil dia. Kami tahu dia sudah senang bersama-sama dengan Engkau. Oleh karena itu, di tempat ini juga kami mau bersukacita. Terima kasih, Bapa di sorga. Sebentar kami akan melakukan adat yang seharusnya kami lakukan sebagai orang Batak. Kami mengucap syukur, Tuhan memberkati semuanya. Biarlah semuanya mendatangkan kebaikan, secara khusus bagi keluarga yang ditinggalkan. Biarlah mereka dikuatkan dengan segala kata-kata nasihat yang diberikan. Terima kasih, Bapa. Kami mengundang damai sejahtera Tuhan. Damai sejahtera Allah yang maha tinggi itu mengalir di tempat ini. Biarlah sukacita sorgawi juga mengalir. Terima kasih, Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hupasahat ma tu. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna horong ni hulahula, di na pasahathon hata na uli, hata na denggan, hata pasunggabe tu bona ni hasuhuton. Parjolo pasahat hami ma muse tu hamuna Raja Sinurat. Gabe jala horas. Raja Manalu. Gabe jala horas. Raja Marpaung. Gabe jala horas. Raja Ginting. Gabe jala horas. Raja Simanjuntak. Gabe jala horas. Raja Hutapea. Gabe horas. Gabe jala horas. Raja Dolok Saribu. Raja Batubara. Sahat ma muse tu anggi parhundul Raja Siagian. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tingki marulang tahun amangboru on ke-92. Hudok do tingki do amangboru on, tahalualu nai amangboru. Asa pas 100 ningku dope tingki do amangboru on. Na i ma tingki na 2 taon nai sahat. Jadi holan 94 taon ma umur ni amangboru on. Mansai las rohanami di tingki na marulang tahun amangboru on, dipatupa angka laengku dohot angka ibotongku. Jadi nunga tung puas hamuna marnatuatuahon amangborunami. Loja pe hamuna, loja ala ni holong. Tongtong ma hamu antong di bagasan dame, di bagasan holong na sian Tuhanta. Di sampangmuna do rencanamuna. Sogot naeng mamboan amangborunami on tu bona pasogit. Asi ma roha ni Tuhan antong, diiring-iring ma pardalananmuna di darat, di udara, di laut, sahat tu bona pasogit, ba melalui darat tu Porsea. Jadi tu Sibulatua. Jadi sada sihamauliatehononta do i tu Tuhan, laengku. Ndang sude boi angka dongan pangarantoan mambahen songon on. Jarang do na boi mambahen songon on. Jadi pasupasu ni Tuhan do i tu laengku dohot angka ibotongku sude pinompar ni amangboru on. Jala dipaninggalhon ni amangboru on. Tongtong ma hamu antong marsada di bagasan dame dohot di bagasan na masihaholongan. Asi ma roha ni Tuhanta. Tapasahat sude sangkap dohot rencanamuna i, dipasaut Tuhan ma i di bagasan holong ni roha. Sehat ma hamu borhat sian on, sahat tu bona pasogit, pataruhon amangborunami on tu inganan parsadongkinan i. Jala sehat hamu muse mulak tu tano parserahanta on. Asa boi hita ma muse pajumpang di bagasan dame dohot di bagasan holong. Ba, tapuji ma Tuhanta, tarsongon i ma jo holan hata na boi hupasahat hami sian hami horong ni hulahula. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna anggi parhundulnami Raja i, Raja Siagian. Jadi sahat ma muse tu hita horong ni tulang dohot tulang rorobot. Jadi dison do hamuna hahangku. Gabe na sahat ma jo tu ahu. Jadi, parjolo mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata i, ala di pasahat ma jo tu tulang hamu. Tangkas songon i didok tulang do tulang. Jadi didok, molo tung gabe marboru hape tu tulang. Jadi tulang. Jadi tu pasalas do roha nami. Di hasadaon di rohamu. Ima di naung mangolu nami, mangolu nami. Sai anggiat ma tutu dipargogoi hamu sude. Pargogoi ma tutu marsogot sai di Tuhan sude hita, boi dipataru hamu mangolu nami on, hamu sude. Dan dipataru hamu mangolu nami. Rumah tong ma Tuhan yang muna, sahat di dunia muse, dipasahat. Jadi mauliate. Jadi di hamu amangboru nami, raja i raja Manurung. Memang tangkas do tutu, tarlumobi di angka hahaanggion. Tangkas do hata ni natuatua, sipahasada sipahadua, sipata hulahula sipata boru. Angka tubu ni boru Manurung do. Jadi ho ma anggia pasahathon ninna. Jadi songon i ma parjolo tabahen situtu hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di asi dohot holong ni rohana tu hita saluhutna. I ma naung dialap Tuhanta amangboru nami Ompung Buana Manurung. Sai anggiat ma tutu tangkas nangkin di ulaonta na martonggo raja. Sahata saoloan hita na marhulahula boru. Tarlumobi ma di ulaonta di ari marsogot acara adat ni amangboru nami on. Suang songon i ma nang di hamuna di angka bere ni bebere nami pahompu nami. Sada ma angka roha dohot angka pingkiran. Asa boi tutu taruhononta manang taruhononmuna amangboru nami on tu bona pasogit, tu lumban binahen, tu porsea. I ma tangiang dohot elekelek nami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tutu tiur-tiur sude angka pardalananmuna borhat sahat tu na laho mulak muse tu tano parserahan on. Jadi songon i ma amangboru, sian hami saluhutna hata na uli, hata na denggan. Asa dohonon ma tutu songon hata ni situatua. Asa tingko ma inna inggir-inggir, bulung na i rata-rata. Hata na uli, hata pasu gabe naung hupasahat hami sian horong ni hulahula dohot tulang, pasauthon ma Amanta Debata. Songon i ma amangboru, hupasahat ma partingkian tu hamu. Botima. Juma ni 17 ma inna tu jamu ni 11. Asa gabe pasu ma pinasahatmuna saluhut tulang nami dohot hulahula nami, boanon nami ma martonga ni jabu. Tulang, di hamu tulang nami Raja Sitorus, hulahula nami Raja Siagian, tulang rorobot nami Raja Sitorus, bona tulang nami Raja Batubara, bona ni ari nami Dolok Saribu, hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus, Raja Siboya, Raja Kalimantan, hulahula anak manjae Hutapea, Simanjuntak, Ginting, Marpaung, Manalu, Sinurat, Siagian dohot hulahula pahompu Raja Sibarani. Raja nami Raja Bolon, di angka panuturianmuna di tonggo raja, di tonga ni alaman nami, las do roha nami di panuturianmuna tu hami, i ma na paborhathon natuatua nami Ompu Buana Manurung. Hami pe di ombas on tulang mangido martangiang tu Amanta Debata, asa dilehon Debata di hamu ganjang ni umur, tarlumobi ma hasehatan, asa dipataru suang songon i na mulak borngin on sian bagas nami tu bagasmuna be. Dipasupasu Debata hamu di pardalanan, suang songon i hami na tinggal di bagas on. Las sogot tong dipasupasu Amanta Debata hamu sian bagasmuna laho patuduhon holong tu hami, i ma di ari parpudi di natuatua on. Tong do hami mangido tangiang tu Amanta na martua Debata, tongtong diramoti jala dipasupasu Tuhan sahat tu inganan nami on. Angka hata dohot tangiang na pinasahatmuna raja nami Raja Bolon, dohonon nami ma mauliate godang, sai anggiat ma Amanta Debata na pasahathon pasupasuna tu hamu. Songon hata natuatua ma dohonon, turtur inna duhur, tiotio na lote. Angka tangiang dohot pasu di tonggo raja na borngin on, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Ai marjulak-julak inna julak-julak na i binahen jabu. Hata na uli na pinasahatmuna, ampuonnami ma martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu inna sahat tu bontean, nunga sahat ulaonta tonggo raja, sahat ma hita saluhut tu bontean, jala horas-horas tong dipasupasu Tuhan. Songon i ma tulang rajanami raja bolon, pangampuon sian hami anakkonmuna Raja Toga Manurung. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami di naung pasahathon pangampuon tu hami. Mauliate ma di hamu. Jadi asa hita tutup ma muse, pinasahat ma tu hamu anggi dolinami, anggi parhundulnami. Mari kita berdoa dengan doa yang diajarkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah kami dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami dari kejahatan. Karena Engkau adalah kemuliaan sampai selama-lamanya. Kasih karunia dari Allah Bapa di sorga, dari Tuhan kita Yesus Kristus, dan pertolongan Roh Kudus turun atas kita semuanya. Amin. Horas ma di hita semua. Jadi di hamu parmusiknami, naeng ro hami manjalang bona ni hasuhuton. Baen damang ma na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, bapa ni ompunta Raja Toga Manurung, di dos ni rohanta, na naeng manjalo tua ni gondang. Amang pargoar pargonsi. Dison hami pomparan ni ompunami Raja Toga Manurung, naeng mangelek tu hamu pargonsinami, di na mangguling ari natuatuanami, dalannami martangiang tu Amanta Debata, asa di hamu pargonsinami na jinou manogot pinaulak botari. Parlompan parindahan na susu, parlompan na tabo. Dison amang asa haru pos rohanami di na mamalu uning-uninganmi dohot na mangullus sarunami, ro ma hami songon bona ni hasuhuton laho pasahathon silas ni roha tu hamu pargonsinami. Mangaradi ma damang. Jadi mauliate ma di raja ni suhutnami, na mangaradi hamu amang. Mangaradi ma amang. Jadi tutu jala horas raja ni suhutnami. Dison tutu dipasahat raja i do pinggan na hot di bulanna, na marisihon na saisina. Tong do hami marpanungkun rajanami, di hata ni pinggan na hot songon na pinasahatmuna tu hami, songon nidok ni natuatua ma dohononnami. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana jala dia ma na nidokna hata ni pinggan na hot na pinasahatmuna tu hami, sidok boti ma hami di raja ni suhutnami. Mauliate ma pandenami, di suhut ni pandenami tutu. Taringot dia ma laklakna, dia ma unokna. Di na mauas do hami mangido tangiang tu Amanta Debata marhite uning-uningan ni pandenami, asa mangalualu ma hamu tu Amanta Debata marhite tagadingmi anggiat di parguling ari ni natuatuanami on, asa sonang so hariboriboan di ari marsogot na naeng mandalanhon adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu na so maralo tu Amanta Debata. Jala dison hami angka pomparanna asa anggiat sonang so hariboriboan dipasupasu Tuhan sude keluarga na tininggalhon ni damang on, tarlumobi di ari Senen subuh. Naeng paborhaton nami damang on tu bona ni pasogit, asa sonang so hariburibuan keluarga na manaruhon tu bona pasogit nang mulak muse tu tano parserahan on. I ma setangkasna amang pande nami, asa pos roha nami di tangiangmu tongtong marhite alualu ni uninguninganmu i, boi tulus sude sangkap ni rohanta dipatulus Amanta Debata. I ma setangkasna pande nami mardongan mauliate. Gabe ma tutu jala horas raja nami, di hape setangkasna di sian naung paidoluhon di natuatuanta naung saur matua on. Tong ma songon dok ni sisulu pandohan nami raja nami, timbo inna tuan guru ma, timbo ma tiang ni sogo. Nunga tung timbo umur ni natuatua on, sai tong ma timbo umur ni di hamu angka pinompar na ropos. Emma tutu. Dipasahat raja i do dison tutu pinggan na hot na marisihon asa isina. Digoari ma on harbo santi harbo pir. Pir ma tutu tu pondi madingin, horas tondi ma tondi, sipaulak hosa ujung ujung, sipatindak pale i. Dohonon nami ma songon didok ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansarongan, pir ma tong tondi nami, sai hugandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Raja nami, on pe tutu mulai ma annon taulahon ma songon marhite tangiang hita tu Amanta Debata. Dungkon nami ma gondang on. Hot ma hita di hundulanta jala ndang pola sitortoran, sahat annon. Asa hata sitiotio rap mangkorashon ma hita tolu hali, jala hupasahat hami ma tu raja i na naeng mangintu gondang i, sidung boti ma hami sian pargonsi, mauliate. Gabe ma jala horas pande nami. I ma tutu pande nami, mangido ma hami asa marhite pasupasu na sian Amanta Debata, songon na marugamo hita, Debata do sipompa saluhut. Antong mangido ma hami pande nami, alualuhon damang ma tu Amanta Martua Debata. Jadi mauliate ma pande nami, nunga dialualuhon damang tu Amanta Martua Debata, laos alualuhon damang ma tu Raja Situan Natorop. Mauliate ma pande nami, asa marmula do na denggan. Marmula do silas ni roha dipatupa Amanta Debata. Antong Sianjur Mulamula ma, Sianjur Mula Topa. Na tinompa ni Amanta Debata, i ma tarlumobi hita jolma, asa tongtong marsangap Tuhanta nang marhite angka uninguninganta. Antong baen damang ma gondang mulamula. Mauliate ma pande nami, antong nunga dibaen hamu mulamula i, antong Amanta Debata do sisombaon di sude panggulmiton ni ngolunta. Baen damang ma gondang sombasomba. Mauliate ma pande nami, asa liat panggabean, liat parhorasan di pomparan ni ompunami Raja Toga Manurung boru dohot bere, tarlumobi ma di pomparan ni damang on di naung saur matua, asa anggiat disahaphon Amanta Debata na uli na denggan. Baen damang ma gondang liat-liat. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen hamu gondang liat-liat, asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata, liat ma panggabean, liat parhorasan di sude pomparan ni damang naung saur matua on. Antong pande nami, asa huhordas-hordasi hami damang on jala marempas angka pomparanna. Baen damang ma gondang simonang-monang i, asa monang maralohon musu, talu maralohon dongan. Baen damang gondang simonang-monang. Nunga tutu las roha ni pomparan ni damang on, anggiat ma tutu dihamonangkon songon dia pasupasu ni Tuhan naung dijalo sude pomparanna, tarlumobi tu damang on sampe marumur 94 taon, marpinompar 97 halak. Memang i ma na luar biasa berkat ni Tuhan. Antong terberkati ma angka pomparan na tininggalhonna. Nunga singkop be. Ate, ate, boha on permintaanmu? Amang, ahu hinan do nian songon na rohangku inna. Apalagi, ale, orang sobat tuh, kosonari do. Apalagi yang mau boru nami. Soal amangboru. Ai, wah. Jadi, hah? Oh, udah kusip. Oh. Kusip, pakai Yusipot. Jadi, amang pande nami, hombar tu pangidoan pomparan ni damang on, asa marhusip ma jo angka na marhula boru, na marlae tunggane, angka na mariboto. Antong baen damang ma gondang hata so bisik manang husip-husip i. Alai salihon jo pangarantoan na iba tu pargonsi. Godang sanga i goi tawan ma. Ahu ma jo manjoloi. Hamu angka anggingku, lae, bere, molo didok hata husik-husik, hata so pisik. Molo songon on di parborhat ni natuatuanta on, ingkon rap marhusip mambaen na uli na denggan. Rap marhusip molo adong na hurang. I do asa tamba pasupasu di hita angka pomparanna. I ma pangidoannami, i ma makna ni husip-husip i. Papuashon na di roha di ngolu ni damang on, manghusiphon di angka na marhula boru, na marhahamaranggi, asa anggiat tongtong harmonis tu joloan ni ari. Asa dapot pasupasu hita ate, mauliate ma. Jadi songon i ma pandenami, nunga singkop be hujalo hami, antong tinahu ma mual tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Pinasahat ma tu hita na marhahamaranggi. Untuk acara ni Patapon sonari do. Sogot ma. Sogot ma. Hah? Sogot ma ate. Jadi ditontuhon ma acara keluarga jam piga? Jam 8. Jadi alana acara keluarga sogot jam 8, marpangidoan. Ingkon tepat ma pukul 8. Alana tor adong acara huria dison. So tung gabe songon nangkin, gabe tarlambat sude ulaon i. Jadi angka na marsasak dipahatop ma. Tarlumobi alana borhat do hamu sogot sude. Tor diboan be tasna. Dan unang mulak be tu jabu. Asa rap borhat hamu tu bandara sogot, asa sehat hamu saluhutna. I ma pangidoannami sian pengurus ni Patapon. Dan jadi nangkin ndang huboto songon dia tertib acara. Molo adong angka na huria asing ni GKPI mangido pukul 11.30 ingkon teng maradian. Alana nangkin di angka amanta raja dohot inanta soripada, tangkas do nidok pukul 11.30 rap mangan siang hita saluhutna. Unang adong sogot sae mangan langsung hita manjalo manomu-nomu horong ni tulangta laho pasahathon saput ni natuatua. Jadi i ma pangidoan da. Alana nangkin godang do usip-usip ni angka hulahula dohot tulangta. Patikkon hamu amangboru ulaon sogot unang songon borngin on. Jadi i ma pangidoannami sian pengurus ni punguanta na bulan i. Jadi songon i ma ate. Jadi molo marsijalangan ma jo hami ate. Hah? Marsijalangan ma hami, tinggal ma hamu angka arisan na pasahathon holong ni roha sian arisan ni Manurung Sejarah. Ate. Amang parmusik nami. Pargondang nama, pargondang. Pargorsi nama. Hah? Amang pargorsi. Amang panggual pargorsi. Alana laho jaloon nami ma suhut nami, baen musik na tusi. sian arisan sejarah sekitarna, kira-kira bersuhut kurang memungkinkan waktu. Jadi, sampai setengah hari kami, karena kami itu, jadi, tu hita saluhutna sian arisan sejarah sekitarna, asa sok hita sudena. Jadi, jadi, perlu ma jo hita marende tu partingkot nami, parhusip nami, ende nomor 474. 474. Gabe, gabe, Bang. Lagi loading sebentar. Udah capek, minum dulu lah. Bukan lo. Bapa yang baik, kami mengucap syukur kepada-Mu, Tuhan. Pada saat ini, Tuhan, Engkau tahu, Bapa, karena Tuhan kami kasih, Tuhan, Kau kembalikan dalam pangkuan, Tuhan. Kami sungguh melihat sungguh besar karya dan kasih Tuhan buat orang tua kami, Bapa. Kau berikan usia yang sangat panjang, Tuhan. Kami itulah bukti kasih sayang Tuhan bagi orang tua kami. Terima kasih, Bapa yang baik, kami sudah berdoa, Tuhan, buat seluruh pomparannya, Tuhan, yang ditinggalkannya, Bapa. Kami yakin dan percaya semuanya dalam keadaan baik, Tuhan. Semuanya dalam sukacita dan pengucapan syukur, Bapa, karena kasih karunia Tuhan yang sangat luar biasa dalam keluarga ini. Terima kasih, Bapa, Tuhan, kami sudah berdoa, Bapa, buat acara besok pelepasan orang tua kami ini, Tuhan. Hari terakhirnya, Bapa, dan akan kembali ke bona pasek ini, Tuhan. Kami yakin dan percaya penyertaan Tuhan, tangan kasih-Mu, Tuhan, selalu menjagai mulai dari acara besok, Tuhan, hingga sampai di bona pasek ini, Tuhan. Tidak ada kekurangan satu apa pun, Bapa. Terima kasih, Bapa. Sungguh luar biasa karya dan karunia Tuhan dalam keluarga Bapak kami, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Kami akan beracara dari keluarga Mamang Cicak, Tuhan. Kiranya senantiasa penyaksian Tuhan. Penghiburan yang kami berikan, Tuhan, hanya penghiburan sesaat. Kami tahu penghiburan yang kekal hanya daripada Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik, di atas semua itu, Tuhan. Banyak hal dosa kami perbuat, Bapa, baik dalam perkataan kami, pikiran kami, dan perbuatan kami. Ampunkan kami, Bapa, agar kami senantiasa layak di hadapan Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik. Terpujilah Engkau, Tuhan, hari sampai selama-lamanya. Haleluya, amin. Asa mardoa ma, juru ma sian boru, baru yang non tu hela do, parruma, hela do, bere-bere, mangirim ma muse tu paniaran, baru muse tu hita na mardongan tubu. Jadi kita sama jo doamu. Boru. Boru, boru ni. Ro do hami sian punguan arisan hita, sejarah sekitarna ya. Buat itu, buat kita, buat semua keluarga yang ditinggalkan Bapak yang tersayang kita pada malam hari ini. Ini sungguh luar biasa ya, kalau umur sampai 94 tahun bisa, karena kemurahan Tuhan ya. Kita tahu Bapak Rano begitu banyak, itu juga karena kebaikan Tuhan. Biarlah keluarga yang ditinggalkan, dan juga kita semuanya, dan juga mungkin pariban ya, yang ditinggalkan, baik Bapak Hoku semuanya yang sudah ditinggalkan. Ya, diberkati Tuhan. Dan juga besok pelepasan Bapak kita akan dibawa ke Pondok Pasogit. Biarlah semua keluarga yang akan berangkat ke sana sehat-sehat, kita bisa melakukan semua terakhir untuk pemakaman Bapak kita di sana, semua lancar, bahkan kembali pulang ke Bandung ini, mungkin semua keluarga, khususnya itu semua, dan juga Eda, dan juga keluarga semua khususnya, diberkati Tuhan, tiba di Bandung tidak kekurangan suatu apa pun, bahkan besok kami dengan cara sampai di sana semua berjalan dengan baik. Biarlah Tuhan memberkati semua, dari saat ini sampai kembali mungkin semuanya ke Bandung ini. Terima kasih, Tuhan memberkati. Lanjut ma muse tu bere, ibebere nang hela. Toho do nian bere songon i. Jadi, parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ima tutu di ari na uli, apalagi ari partingkian on, boi hita marjumpang boi, baru dalam dua. Jadi, punguan nami na sangapan, ulaon saur matua. Ia pala di bagasan tingki on tutu, ro do hami sian arisan Manurung wilayah Cijerah. Di mana tangkas dipaboa hamu songon tarseda bahwa nanggalan Tuhanta, Tuhanta sian partongaonta. Anggiat ma tutu di parlao ni ima ama na taholongi on, apalagi bagasan tingki on, jalo Tuhan ma parjolo di tangan siamuna. Jala pos ma rohanta, tatangiangkon ma tutu asa anggiat marhaposan tu Tuhanta hita bahwa naung dialap Tuhanta jala i do songon dalan ni hita jolma mandapothon Tuhanta i. Didok do di hata ni tarsurat, dalan ni hamatean i do ima na laho mandapothon Tuhanta. Jala terbukti ma i tutu di apalagi bagasan tingki on nunga dialap Tuhanta ama na taholongi on sian tonga-tonganta. Martangiang ma hita tu Tuhanta Debata asa anggiat manjambar ibana di tangan siamuna jala papos ma rohanta bahwa ibana nunga rap dohot Tuhanta. Jadi songon i tutu di hamu keluarga na tininggalhon ni ibana tutu ate na jumolo on. Baju hami sadikit tutu sian ima tingki Amanta Raja, si sude ima hulahulanta, suang songon i sude angka horong ni tulang. Anggiat ma tutu martangiang hita tu Tuhanta Debata, mangelek hita tu Tuhanta Debata, asa anggiat si sude dohot rapot nangkining boi denggan ulaon na sogot songon ulaon saur matua. Ima na panyombuhta sijolo tubu na laho sidalanta marsogot. Anggiat ma tutu martangiang hita tu Tuhanta Debata denggan jala uli ulaon marsogot. Baru muse songon rencana ni keluarga boanonna ma tutu tu Bona Pasogit ima inganan parsatongkinan i. Anggiat ma tutu denggan ulaon marsogot sesuai dohot na murah ni Tuhanta, sesuai dohot ima na laho pasangaphon songon patik palimaon na dipasangaphon Tuhanta di hita. Jadi hami dison nuaeng ro sian wilayah Manurung, arisan wilayah Manurung sekitar Guru mengucapkan berduka cita sedalam-dalamna. Anggiat ma tutu diramoti Tuhan keluarga jala molo adong angka poda di ngoluna boi na hape on asa anggiat tutu boi jadi bohal tu ngolunta sehari-hari. Jadi songon na hudok nangkining, tongtong ma hita martangiang tu Tuhanta Debata alana i do na laho patupahon jala i na laho mangujungi saluhutna. Jadi songon i ma hatangku, pinasahat ma muse parparang. Mauliate. Ba, siapa nyarang? Tidak ada hubungan. Ya, jadi mauliate ma hita saluhutna. Punguan Saur Matua di hamuna keluarga besar Ompu Buana. Nangkaning na dihut di na tonggo raja. Boi ma dohonon mangas ni roha nama hita. Sesuai dohot tu umur, 94 taon umur ni na dua-dua on, pinomparna 97. 94 taon ma umurna, 97 ma pinomparna. Jadi ndang pola mulak pe dohonon nami tu hamuna tutur nami. Anggiat ma na tutur dongan nangkaning ditaruh Tuhan di si hamuna. Na paduahon tu hamuna angka pinomparna, sian di ma bagasan dame dohot holong, dos rohamuna di pudian ni na tuatua. Marsogot di ulaon saur matua, anggiat ma dipatorus Tuhan sude sangkapta mardalan dohot denggan dohot di bagasan dame holong sude hita na pungu dison. Dohot na marsogot horong hulahula nang tulang songon i nang hamuna hasuhuton. Jadi di na tong pe marsogot paborhaton dari Tuhan, tong ma diramoti Tuhan hamu di pardalanan sahat ni Tuhan tu mora marsogot singkop paduahonta tu inganan parsatongkinan i. Jadi di hamuna hasuhuton nami, tarlumobi ma di hamu, ala on na mandingding do, ala marsogot na boi sude angka punguan ni ari santa do. Anak boi na ro ale dua tolu anak nama, mungkin godang angka kesibukan tu gareja, di segala macam. Tung pe naeng sonari acara di sian ari santa bada sogot dia roha. Jadi songon angka sian ari santa, anggo songon hami tu bagasmuna do hami ro pasahathon ni abang dohot dada. Pos ma ro hami bagasmuna simpul ulaonta on marsogot simpul mulak hamu sian bona pasogit. Jadi anggiat ma diramoti Tuhan hita saluhutna sian hahipason mulai sonari sahat tu marsogot sahat tu haduan. Jadi songon i ma jala hata sian hami punguan arisan sejarah sekitarna. Partingkian on pasahat hami ma. Pola, jadi songon i ma, songon i sian hami. Tu isi do yang permisi nami. 227 amang permisi nami. Mende. Tapi kita pendukung kenyang. Sai berbahagia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma na marroha. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sai sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami dipatupa tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita sude.